The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Cabrio mat Wasabi direkt no dësem Jingle. Klappe und Action! Ass dat lecker! A mir fänken un mat eisem Concombre. Mir schneiden deen elo esou an zwee. Hei muss ech méi, voilà. An déi einfach esou an kleng Tuben schneiden. Voilà. Hei e bësse Salz an Peffer. Voilà. Mir bekëmmere lo eis op eisen Fësch. Dofir würzen ech en e bësse mat Salz op béide Säiten. Mir mielen dat och e bësse mat e bësse Miel. Also ech hu Maizena geholl, dat geet och. Voilà. De Rescht maache mer dran an dee brauche mer net méi. Mir huelen e bësse vun eisem, vu mengem Fëschmix. Do ass e bësse Fenchels dran, Peffer, Salz, Estragon. Extra fir Fësch an e bëssen Poisson d'épices. Voilà. Lo reservéiere mer dat. Mir setzen e bëssen Olivenueleg hei an d'Pan. A mir loossen dat doen e bësse wiermen an da setze mer eis. Mir kucken, ob et waarm ass. Jo, lo kënne mer dat doen hei dra man. An mir réieren dat och elo ganz gutt. Wat mer dobäi maachen, e bësse Botter an loosse mer deen e bësse schmëlzen. Vergiesst net meng Säit ze liken, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter an YouTube Channel. An hei och dierf net feelen e bësse vun deem Fëschmix. Ech schreiwen iech wat d'Zutate si vun deem vun deem. Op deem aner Säit maache mer elo Olivenueleg fir de Fësch. E bësse Crème fraîche muss och drakommen hei an deem Concombre-Zalot. An e bëssen Dill. Ja, esou ass et gutt. Super. A mir setzen elo eise Fësch. Heiranner. Na, ech hu keng aner grouss Pan, dat mécht näischt, mee e wäert sech e bëssen, ja voilà. Super. Wat e gudde Goût kënnt fir an déi Zalot e bëssen Zitrounejus a dann verréiere mer dat a dann op ganz klenge Stuf goe loossen. Jo, ech krut der gesot, den Cabillaud huet zwee Nimm, Cabillaud oder en Dorsch. Wann et en Dorsch ass, da schwëmmt en ënnen an der Nordsee bei Sylt, Fleur, a wann et e Cabillaud ass, dann ass et an de Skandinavengéigend bei Dänemark. Voilà, dat war d'Geschicht vum Cabillaud oder Dorsch. Ee Fësch, zwee Nimm. Eis, eise Fësch. Voilà. An lo loosse mer deen zwou, dräi Minutten op béide Säite goen. Ech hu de Fësch e bëssen an zwee gedeelt, kréien ech e besser gedréit. Op enger Säit hu mer scho gesalz, lo maache mer. A mir setzen nach e bëssen Wasabi. Okay. Drop. Zwee. Dräi. Voilà. An esou gesäit eise Plat aus. Gesitt der? An dëse spezielle Gréiss geet un d'Tanja vun Stengefort. Gudde Moien Tanja. Jo, ech war och viru e puer Joer do uewen an der Nordsee an do hat ech e Fëscher kennegeléiert an deen huet mir dat och gesot. Dat war viru 15 Joer, wéi ech do uewe war. E gudden Typ, dee Fëscher, dat ass den Hans. Ich grüße dich Hans, ich hoffe, dass du mein Video siehst. Jo, a vun deem hunn ech dat. Dat da war et da gewiescht mat eiser Daniel's Kitchen Show. Bis demnächst.